suk uta uba puli bat kita kibayo sngau ya kiktien jong kani ka jing ya tho lupa bat kibasuma ya kita ki ei ru ya kibala tho aka namar kata kaya kalajan nenta kasni ngani kai iwe ijikshna ban penkin mau ya ka jing hikai playo men shem tayo nenta nang susdang uslam thamai kumno dang ishna no da table calendar to ngadon hang ni ini iyet ibom internet iba arem ha ale ngin ishna jishna bat ngin pen kamru ya ini ngin pen internet pen wonder ha bat in dan ru ya ka jingmut ale keng ngan hikai pidan kam tang ya ka hard paper kala bandai kanu da day ki badan ki jing tho pila ban cover no da inu ikot kala bandai ru da kaneka ko sada ti pila ban kliap na pedeng mar shiteng nang tapat sa shim sa ini iwe ibaret ba pila banta nang ni na pedeng kenang bakini baro a gen scam di mentapan nginsna saki envelope kiba simple baha ba phila ban thep ya kita rek ki benai bat ya ki bible verse phila ban shim inu paper la ban de inu rong ru nangta sakliam kumni Onda pladap kliap sata ta kafe bikol ni kanu nang tapan sa shim sa ka plain paper bat sa khap saudong kenang ba pinyo ban tho ya kita rek bat ki benai ki deiru ban nyam ban thep hang ni ha envelope pila ban tho kum ni basata yakineru hang ni nang ta sata hang ni ha table calendar kum ni kembalapan i yaki mentapan pinchim ini iyet Henry ngidan kamban cover ya i da inu ikot da inu i rong te pila bandro kumni kumodro manga bat sakhap nang ni na pedeng bat nang ni na ru kumni nang tapat sa shim sa ka double tip sata narut anda pila dapta sabu shwai ini yen bat sata pat ya ini kot kumni ini yet ilong ha pedeng dang Italy day kenang ba pinken mau ya kejikai ngala dro bat khap hang ni ka do di bible bangla thoru mo ya ka lindong kapala hikai ya pi mission te ti hang ni menta ngala shu dro irong bat khap kat tu ka ni teli bangan ta hang ni tang kum ni la biang de ngai scam lingba ini ikraf pinken mau bakak tien ublei kalong kum kayet khmi kabangi dan kam ban puli ya kaman la kasi ban penen kam ru ya kam di hang ni mau pila ban thep ya kidkhat bible kibapi pila puli lendet kasngi blakar khu ya pi baro bye